Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sawadikap, naikap, laitaikan. Kita jumpa lagi. Sekarang kita lagi di Muara Tiris lagi. Dan sekarang kita mancing ikan kakap putih atau ikan barung lagi guys. Dan kita ini udah mancing guys. Baru start mulai. Mudah-mudahan ada cintanya dari kakapnya ya guys ya. Udah berapa hari boncos terus. Susah guys mancing ikan kakap tuh guys, disangka gampang doang. Oke, jangan kemana-mana ya, tetap stay terus nih. Oh ya, buat kalian yang baru bergabung, pastikan cek video saya lainnya karena di situ ada banyak sekali video mancing yang keren dan gokil tentunya ya guys ya. Jangan lupa juga untuk terus support channel ini dengan cara klik like, komen, dan subscribe. Nyalakan juga lonceng notifikasinya supaya tidak ketinggalan video terupdate dari saya. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjut lempar saja guys. Panasnya nggak ada obat guys. Ampun, panas sekali. Tetapi kita tidak menyerah guys. Karena kita apa? Pemancing harapan bangsa yang paling agung, parah men. Hama sih nggak ada guys, cuma iki panas ini yang bikin nggak kuat nih guys. Maju tarumponnya aku. Maju ya. Kepiting. Wow, kepiting. Oh. Wah, runtah Kim. Bisa-bisanya disangkutin ke runtah. Aduh, coba lempar lagi guys. Mana ki? Yung nangarap ka ha? Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, taluk iwake. Perpisahan mungkin wis kudune pilih. Langsung dilung kong. Oh, dulu dia. Wah, ini. Iwak kerara. Aduh, Kang.
iwak adukang guys, sadok guys ya, angel sadoknya ngenduk. Iya iya, langsung lur. Wah, lebih enak apa? Enak dulu. HHP di HHP, oh wis kendok ya. Airnya juga udah mulai naik nih guys, surutnya udah kendok. Ya, lumayan penglaris guys di Gombyang. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Cuma rarak ini. Aduh. Becek. Wis mati orang mati ya. Ya wis mati beli orang wis garis paro. Lung. Masih berlanjut guys. Wah, masih dua apa tuh? Pelong. Pelong guys. Pelong guys. Orang gede. Mantap guys. Penglaris. Pasang umpan lagi guys.